naših slušatelja u narednim trenucima, gospodin Ekrem Dunjak. Sjećaš li se kad si lani na uzmaku sreće bila, dala si mi jednog dana stručak nježnog karanfila, dala si mi jednog dana stručak nježnog karanfila. Ja sam cvjetak mirisao, kosa tvojih bijelih grudi, bajan miris štono pjesma u junačkom srcu budi, bajan miris štono pjesma u junačkom srcu budi. Ali skoro uveo je taj karanfil cvjetak ubav, dal će draga isto tako uvenuti naša ljubav, dal će draga isto tako uvenuti naša ljubav.